Herkese günaydın. Günaydın. Biz kalktık. Çayımızı demledik. Kahvaltımız yine bugün Ali Bey'den. Ne yapıyorsun canım bize? Kendime özgü yemek. Kendine özgü bak. Görüyorsunuz mu? Kendine yapıyormuş. Doğrudur, kendine yapıyor. Ben fazla yemiyorum onu. Hadi böyle bir iki şey alıyorum. Öyle bir iki lokma alıyorum. Yaptığın tarifi böyle bir kısaca verebilir misin bize? Göçmen yemeği olur. Nasıl yapılıyor? Malzemeler nedir? Süt, biber. Evet, süt ve biber. Yani sütlü biber diyorlar buna. Göçmenler yapıyor bunu. Biberi kavuruyorsunuz yağda. Sonra ununu koyuyorsun değil mi? Sonra. Evet. Ununu koyuyorsun. Unla beraber kavurduktan sonra da yavaş yavaş süt ekliyorsun. Tuzlu oluyor. Evet. Evet, tuz. Böyle muhallebi kıvamında içinde biberler var. Aslında güzel bir yemek. Yani güzel kahvaltıya şöyle sos gibi diyeyim. Öyle Beşamel değişik. sos gibi bir şey. Beşamel sosunun içinde biber. Onun gibi varmış bir şey. oluyor. Kahvaltıya hazırlanıyor ama bunu herkes bilmez bunu. Göçmenler bilir. Benim eşim yani kayınbabam Bulgaristan göçmeni olduğu için yani oralara özgü bir kahvaltı türü bir şey. Çok güzel. Farklı bir tat. Eşim çok seviyor. O arada bir yapar kendine. Tabii Ben de bir yaparım iki ya. çatal alırım öyle. Evet Ali Bey. Bugünkü akşam menüsünde ne var? Ben bugün börek yapmaya niyetliyim. Akşamdan çünkü difrizden ıspanak çıkarttım. Bir de çökelek de vardı. Çökelek falan onları akşamdan ayarladım. İnşallah börek yapmaya niyetliyim. Yani gün içinde başka bir şey olmazsa bir aksilik. Çünkü börek işi uzun bir iş. Börek yapmayı düşünüyorum. Bakalım bugün benim Börek işlerim yapmayı çok. düşünüyorum. Difrizi ve buzdolabının buzluğunu da temizleyeceğim. Bugün o işleri de halledeceğim. Siz çarşıya gideceksiniz. Çarşıya gider gelirsiniz canım. Denize de gitmeyi düşünüyorduk. Deniz mi? Denize de gitmeyi düşünüyorduk biz bugün. Daha çocuklar haberi yok ama. Benim de haberim yok. Ya. Gerçi çocuklar yani çatladı kaç günden beri denize gidelim deyip duruyorlar. Oğluşum yedi. Oğluşum neredesin oğluşum? Deniz. Bakalım o zaman gün içinde şu an o zaman hiçbir şey söylemiyoruz. Denize gidersek böyle kişi kalır. Bakacağız. Artık neler bekliyor bilmiyoruz. Hemen yapabilirsin. Yeriz yani böreği. Ha tabii canım. Senin canın sağ olsun. Neyse biz şu kahvaltımızı bir hazırlayalım. Kahvaltımızı yapalım. İnsan şöyle bir midesine bir şeyler gitmeden şöyle bardak bardak sıcak çayını içmeden kendine gelemiyor. Şu kahvaltı işini bir halledelim. Sonrasında görüşelim inşallah. Görüşürüz. Yakup. Mama mı yiyorsun oğluşum sen? Yakup. Biraz önce bir görecektiniz. Masaya beni de alın, beni de kucağınıza alın diye nasıl bağırıyor. Acıkmış. Bak ekmeği kendi koparıyor bak. Oy kuzum benim ya. Oy balım benim ya. Bu açık ekmek babaannemizden. Kayınvalidemden yani. Açık ekmek yaptılar. Yufka ekmek. Açık ekmek deriz. Yufka ekmek deriz. Sizler ne diyorsunuz bilmiyorum. Yöreye göre değişiyor. Böyle oğlum çok sever. Bu oğluşum. Hemen dürüm yapıp yer. Ekmeğin arasına böyle sucuklu yumurta dürüm şeklinde yapıp bayılır. Bu oğluşum da çikolatayla çok sever. Poğaçayla, çikolatayla. Ne? Kaşık mı? Al şunu al. Al kaşığı alsana. Tamam onu kullanabilirsin. Hadi bize afiyet olsun. Hanımlar ben bugün buzdolabımın buzluğunu ve difrizimi temizleyeceğim. Malum bayram yaklaşıyor. Bir de sürekli habire kışlık hazırlıklar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi buzdolabım benim derin dondurucu olduğu için şöyle göstereyim size. Bakın nasıl da karlanma var. İçi de şu an biraz karışık çünkü yaklaşık bir aydan beri buzluğu temizleyeceğim diye öyle rastgele atıyordum. Aldıklarımı, koyacaklarımı rastgele atıyordum. Bugün burayı temizleyeceğim. Buzlarını temizleyip içini geri düzenleyeceğim. Bir de şöyle yapayım. Difrizim
Difrizim 5 çekmeceli. Uğur derin dondurucu. Geçen sene bu zamanlarda işte bayramdan önce almıştım. 1 yıl oldu. Bunu da aldığımız firma sahibi şey dedi. Senede bir defa temizlemen yeterli dedi. Bu da derin dondurucu. Nofroz olarak geçmiyor, derin dondurucu. Senede bir defa temizlersen yeter abla dedi. Hiç gerek yok sürekli temizlemene dedi ki temizleyeceğim yer sadece ve sadece şu kısım. Bakın buz tutmuş bayağı bir, diyorum ya bayrama yakın temizleyeyim dedim. Bayağı bir şey oldu, karlanma oldu. Sadece şu rezistan temizlenecek. Başka hiçbir şeyi yok. Yani fişini çekeceğim. İçini boşaltacağım. Şu gördüklerinizi dışarı koyacağım. Fişini çekeceğim. Burası eridikten sonra çekmecelerini de çıkaracağım. Aşağıya suyunu verecek. Suyunu temizleyeceğim. Temizlemesi çok basit. Yani ilk olarak temizleyeceğim. Geçen yıl aldığımdan beri daha 1 yıldır kullanıyorum. İlk olarak temizleyeceğim ama temizlemesini bu şekilde anlattığı için ben de size bu şekilde anlatıyorum. Ki zaten gördüğüm kadarıyla da o şekilde. Çünkü sadece buzlanma şu kısımda bakın. Sadece şu kısım rezistan bölümü. Başka hiçbir yerinde buzlanma yok. Mesela size diğer çekmeceleri göstereyim. Burası boş, öyle fazla bir şey yok. Bakın burada taze fasulye koymuştum. Bakın hiçbir yerinde çekmecelerin öyle buzlanma yok. Kat kat istediğiniz kadar yapışma olmuyor aralarında. Şu alta da arkadaşlar biraz önce herhalde elimdeydi. Kamera kapandı. Şu kısımda da bamyalar var. Geçen videomda göstermiştim ya. Bamya yapıyorum, temizliyorum diye. Bakın bamyalarımı koydum. Çok güzel. Hiç birbirine yapışma olmuyor. Şurası da son çekmecem. Burada da yaprağım var. Asma yaprağım. Bunları eşim bakın böyle bu şekilde çalıştığı fabrikada asma vardı. Oradan topladı. Her gün 2 güne bir toplayıp getirdi bana. Ben de hafif bir haşlayıp paketleyip attım. Şu da biber. Kırmızı biber. Bakın. Bunu geçen yıl atmıştım. Bunu bu sene tüketeyim artık. Azar azar alıp kullanıyordum. Yemeklere falan. İşte şimdi bu işim çok. Bugün bu difrizi ve buzdolabını temizleyeceğim. Sizle beraber burada benim minnoşlarım var. Minnoşum var. Oy biricik kızım var. Bir de minnoşum var burada. Onların resimleri, burada da oğluşum var. Çok tatlı bakmış değil mi ablaları? Aşkım o benim ya. Hepsi ayrı bir güzel. Hepsi ayrı bir tatlı. Evlat bambaşka. Böyle resimlerini koyuyorum buzdolabının önünde. Bu da Alper'imin anneler gününde bana yaptığı resim. Bakın şuraya beni çizmiş. Annem demiş. Şöyle sabitleyeyim. Buraya da kendini çizmiş. O anneler gününden beri burada asılı. Mesela şu bakın şu şiiri Aytuğ kendi yazmış biliyor musunuz? Ama yakından çektiğim zaman niyeyse pek şey oluyor ekran. Bunu da anneler gününde Aytuğ kendi yazmıştı. O da orada duruyor. Onları oradan almaya ben kıyamıyorum. Şurada bizim alışveriş listelerimiz. Aklıma geleni yazarım hemen. Evde bir şey bitmesine yakın yazıyorum. Neyse bir başlayalım bakayım işe. Arkadaşlar buzluğumun içini boşalttım. Şimdi bakın karlar erimeye başladı. 10-15 dakikaya kadar burası erir. Temizlerim, geri yerleştiririm. Boşalttıklarımı da şöyle buraya koydum. Düzenli bir şekilde düzeceğim inşallah. Bayram şekerini de ben buzluğa koyuyorum. Tabii bu biraz hemen hemen yarısı yenmiş hali. Çocuklar yediler. Arada bir alıyorlar, yiyorlar. Çünkü evim çok sıcak olduğu için eriyor bunlar. O yüzden buzluğa koyuyorum. Size bir şey göstereceğim. Şu saralya kutularında tarhana var. Yaş tarhana. Bilir misiniz bilmiyorum. Göçmen tarhanası. Göçmenler yapıyor. İçini göstereyim. Bunu kayınvalidem yaptı. Çok da güzel oluyor. Ama önceleri ben sevmiyordum biliyor musunuz? Yani eşimle evlendiğim ilk yıllar kayınvalideme ne zaman gitsek eşim çok seviyor diye bu tarhana çorbasından yapardı. Ben de sevmiyordum. Mecburiyetten bir kaseyi zorla mecburluktan içerdim. Ama sonra derken benim de hoşuma gitmeye başladı. Bunu ben buzluğa koyuyorum. Kullanacağım bir tanesini dolabın altına koyuyorum. Çünkü çabuk tüketiyorum zaten. Ama diğer kalanlarını buzluğa koyuyorum. Nedense buzdolabı benim nofroz değil diye mi derin dondurucu olduğu için mi bilmiyorum. Bozuluyor tarhana. O yüzden buzlukta saklıyorum.
Bu tarhanayı böyle biraz alıyorsunuz. Sıcak suya ıslıyorsunuz. Sıcak suda bunu çözdürüyorsunuz. Eritiyorsunuz. Sonra kaynayan suyun içine döküyorsunuz. İçine biraz süt de katabilirsiniz. Süt lezzet veriyor. Sonrasında yerken içine 2 yemek kaşığı kadar yoğurt koyuyorsunuz. Yoğurtla karıştırıp yiyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Mis gibi bir kokusu var. Çok da vitaminli. Eşim çok seviyor. Ben de onun sayesinde alıştım. Böyle genelde börek hamur işlerinin yanına yapıyorum genelde. Öyle. Neyse ben buzluğumu temizlemeye başlayayım. Bir de sular kesilmiş biliyor musunuz? Su çok az akıyor. O akan suyla nasıl temizlik yapacaksam artık. Hadi görüşürüz. Ta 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 tam. Karşınızda 3 sepet dolusu katlanmayı bekleyen çamaşırlar. Allah'ım neydi günahım. Arkadaşlar buzluk ve buzdolabının buzluğu ve difrizi temizledikten sonra şu gördüğünüz çamaşırlar Göknur'un elinden geçecek, katlanacak ve çekmecelere yerleşecek. Şunları bunlar günlük kullandığım yazmalarım. Bunları zaten hafif katlayaraktan asıyorum. Toplarken de bu şekilde katlayarak topladığım için kırışmıyor. Onları en üste koyuyorum. Şimdi onları yerine kaldırırım. Sonra da bunları katlayacağım. Katlarken görüşürüz. Evet. Buzdolabımın buzluğunu temizledim. Tertemiz oldu. Bakın hiç buz kalmadı. Pırıl pırıl ne güzel. Oh içim açıldı vallahi. Şurada tereyağı, işte tuzlu yoğurt, tereyağı, peynir falan bunlar var. Bunları sürekli kullandığım için böyle ön tarafa koydum. Arka tarafta milföy hamuru var, damla çikolata var. İşte şekerler demiştim. Şurada da bizim çikolatalarımız var. Böyle kıtır kıtır yemesi güzel oluyor diye buzluğa atıyorum. Üst kat boş. Oraya da şişelere buz koyuyorum çünkü şey koyuyoruz. Termosa su yaptığımız zaman lazım oluyor buz. O yüzden bu temizlendi. Sıra difrizde. Arkadaşlar difrizimi de temizledim. Bakın hiç buz kalmadı. Pırıl pırıl oldu. Hepsi tertemiz oldu. Son halini göstereyim size. Hiç çekmeceleri falan boşalttım, yıkadım. İnşallah bayrama hazır. Kapat anneciğim. Eşim de çocukları denize götürdü. Onlar denize gittiler, gezdiler, eğlendiler. Burada ıslak havlular makineye atılacak. Denize gitmiş vatandaş duş almayı bekliyor. Babası önce küçükleri geçirdi banyoya. Burada makina, bitmiş makina serilecek, beni bekliyor. Ekmek falan almış gelirken. Hazır bir şeyler almış. Çünkü ben çok yoruldum. Artık hamburger falan, çocuklara hamburger gibi bir şeyler yaparız. Yani yemek yapmaya halim kalmadı. Bir buzdolabı, bir difriz, bir de Yakup hiç durmadı. Bak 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 ekmeğin ucundan alıyor. Çok acıkmış. Yakup hiç durmadı. Yani bir kolumda Yakup, kucağımda, bir elimde bez, o şekilde iş yaptım. Evde hiç kimse olmayınca tek kalmaya dayanamıyor. Şuraya da kullandığım bezleri şey yaptım. Deterjanlı suya ısladım. Onlar orada ıslı dursun. Ah ben artık yemek işine başlayayım. İyi akşamlar arkadaşlar. Karşınızda çok yorulmuş bir Göknur var. Belki yüzümden, gözlerimden de belli oluyordur.
Ben bugün bir buzdolabının buzluğunu temizledim. Bir de difrizi temizledim. Bir de tabii ki günlük olmazsa olmaz işlerimiz. Günlük bulaşık, ev işleri, yemek falan. Öyle yorulmuşum ki. Yani kalkıp şu son kapanışı yapmaya halim kalmadı. Dedim kapanışsız olmaz. Herkese bir iyi akşamlar diyeyim. Öyle dedim kapatayım. Çocuklar denize gittiler. Onlar öyle yorulmuş. Her biri bir tarafta uzanıyor. Eşim de onları önce gündüz çarşıya, annesini götürdü çarşıya. Buzdolabı baktılar. Bir tane almışlar buzdolabı. Yarın gelecekmiş. Ben öylesine sonrasında o çocukları denize götürdü. Düşünün artık 3 çocuklar denizde. Ben evde Yakup bir yandan kucağımda ağlıyor. Bir yandan difrizin fişini çekmişim. Dışarı koyduklarım çözülecek. Bir an önce onları geri temizleyip difrize koymam gerekiyor. Bir yandan onu yapıyorum. Bugün bir de ben börek yapmaya niyetliydim. Sabah öyle konuşuyordum. Videonun başında izlemişsinizdir. Vallahi böreklik malzemeler dolapta bekliyor. Artık yarına kaldı. O size gösterdiğim 3 sepet çamaşır, onlar yarına kaldı. Artık yarın yaparım. Günler torbaya girmedi. Vallahi benim de hiç halim kalmadı. Bayağı bir yoruldum. Bugün çok yoruldum. Akşam da kayınvalidem geldi, oturdu. Ben yemekten sonra böyle uzanıp yatacaktım. Artık o gelince yatamadım da öyle oturdum. Yani o kadar yoruldum ki bugün. Nasıl uykum var. Neyse ben lafı fazla uzatmayayım. Görüyorsunuz yorgunluktan artık kelimeleri bile şey yapamıyorum, bir araya getiremiyorum. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Yakup'un uykusu gelmiş. Yarın görüşürüz inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.